Вайна тӀедогӀуш дина Конституци ду, кхана Ӏийча, 23 марта. Вайна паргӀато а елла, маршо а елла. Вайна чудовла а, арадовла а йиш ю, вайна хӀара паргӀато а елла, Ахьмад-Хьаьжа дӀа а вахана. И дӀаваханехь цунна тӀаьхьарчу кӀанта Рамзан Ахматович шега долуш долу гӀо а, накъосталла а деш хьавогӀуш ву. Тахана со а царах цхьаъ кӀант вийна нана ю, кхана марха доста аьлча. Эцу ипподромехь эккха а эккхийтина вий, дуьне маьрша дукха аравала а, болх бан а аьлла, дӀавахийтинчу дийнахь. Вен вийна марха дош Ӏуьйранна аса сайн кӀант охьавиллира. ТӀом ца беза, тӀаьхьарчарна а ца беза, цхьанна нанна а ца беза, йиша-вешина а ца дезара. ХӀокху дийнахь вай ара а девр ду Дала мукъалахь. Йиша ерг, ваша верг, хьашто ерг, чуьра доьзалхо верг а. Вай вайн хьаштонаш дӀа а юьйцур ю, вайна хабарш ма дуьйцийла. Вайна тӀом ца беза, шуна арадовла тӀом хӀунда ца бо аша а ма бохийла. Вайна бина тӀом, вайна ган а гина дуккха а хӀуманаш. ХӀара гинарг тоьар долуш дара. Вайна Ӏен марша а дара, хаза а дара, вай дитахьара. Эрна хабарш ца дуьйцуш, эрна хабарш чу а ца кхоьхьуш. Тахана хӀара вайна елла маршо дӀаяхьа а, кхуьнан вайна пайде хила а, и Рамзан, цуьнан хьан гонах болу го а, дика хьийзаш бара, Дала аьтту бойла.